ma pa ma ma ni ma ga ma ga re pa ni sa ma ma ga sa ga ma pa ni da pa da ma pa ga ma ga re pa ni da ga ma ga re sa ga ma pa ga ma ga re sa ni sa ga ma pa ma ga re sa ni sa ga ma pa ni da pa da ma pa ga ma ga re sa ga ma pa ni sa ni ga ma pa ni sa ni ga ma pa sa ni pa ni da ma ga pa ga ma ga re sa ni sa ga ma pa ni sa ni pa ma ga ma pa ni sa ga ma pa ma ga re sa ni pa ma ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa ni pa sa ni pa ga ma ga re sa ni sa ga ma pa ni sa sa ni sa ni pa ga ma ga re sa ni pa da pa ma ga ma pa da pa ma ga ma pa ni da pa sa ma pa ga ma pa ni da pa ma ga ma pa ni sa ni ga ma pa ni sa ni ni sa ni pa ga ma pa ni sa ni ni sa ni pa ga ma pa ni sa ni pa ma ga ma pa sa ni da pa ga ma pa da ma pa ga ma ma ga re sa ni sa ga ma pa ni da ga ma pa ga ma ga re sa sa ni da ga ma pa ga ma ga re sa ni da ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa ga re sa ga ma pa ni sa ga re sa ni pa ma ga ma ga re sa ni sa ga ma pa ni sa ga ma pa ma ga re sa ni ga pa ma ga re sa ni da ga ma pa ni da ga ma pa